Non b'at pache pro su mundu de sa campagna, como in prus de s'emergèntzia pro sa dermatite bovina torrat a si fàghere intèndere sa limba blu. Su virus in Itàlia contat nobichentos focolajos ativos de sos prus de millechentu cunfirmados dae su printzìpiu de su duamizebintichimbe. Sas regiones centrales sunt sas prus corfias. In Sardigna, a pustis de su casu in Onanie, registradu su dechenobe de làmpadas e cunfirmadu petzi a primos de trìbulas, su virus est torradu a si fàghere intèndere a pustis chi non si bidiant contàgios novos dae unos cantos meses. Su bulletinu epidemiològicu veterinàriu natzionale a oje contat chimbanta focolajos ativos, sèichi cunfirmados in trìbulas, trintabator in agustu, a su dòpiu rispetu a unu mese prima. Sas provìntzias de Nùgoro e Ozastra sunt sas prus corfias. Sos test fatos fintzas a como no ant sejadu variantes diferentes dae cussas giai presentes in Sardigna e in continente. In sas dies coladas s'assessore regionale de s'Agricultura Gianfranco Satta at pedidu a sos allevadores de dare cara e pro Satta si oje in Sardigna non bi sunt sos nùmeros orrorosos de su duamizebintibatoro est gràssias a sa campagna de vacinatzione. An a èssere Cicolini e Uda sos candidados a sas provinciales nugoresas de su bintinobe de capidanne. Cando mancan pacas dies a sa presentatzione de sas listas si depen presentare intro de su nobe de capidanne. Pro sas eletziones de sicundu livellu in Nùgoro paret chi pro su centrusinistra siat sicura sa candidadura de Giuseppe Cicolini, amministradore istraordinàriu in gàrriga de sa provìncia e sìndicu de Bitti. S'apellu a s'unidade, chentza sìmbulos de partiu chi issu matessi at fatu in sas dies coladas, no at cumbintu parte de su centrudestra chi at cunfirmadu sa volontade de cùrrere a sa sola. Dae s'addòbiu fatu in sas dies coladas intre rapresentantes locales, provinciales e regionales est issiu su nùmene de su sìndicu de Macumele, Riccardo Uda, chi aiant zai bocadu a pizu in sas chidas coladas. Ma una parte de sos rapresentantes de su centrudestra est chin su fronte de Cicolini, su sìndicu de Orgòsolo Pascale Mereu e su 'e Siniscola Luigi Farris chi at sutalineadu s'apartenèntzia sua a su centrudestra, chi però non l'at mai chircadu pro detzìdere paris sos nùmenes in campu. Un'issèperu cuntestadu in sas dies coladas de Pierluigi Saiu de Siamo Nuoro, sas provinciales sun eletziones de sicundu livellu, at nau Saiu, ma non cheret narrer chi si podat colare dae sa banda de manca a sa dereta, nois amus a esser coerentes. S'at a torrare in àula su bintiduos de capidanne, fortzis, ca su dibatimentu pro violèntzia sessuale a gàrrigu de Ciro Grillo e de sos àteros tres imputados genovesos, chi est andende a dae in antis oramai dae tres annos in su tribunale de Tèmpiu, si cunfirmat unu protzessu malaitu, comente l'at definidu eris unu de sos legales. Pacu prima de s'udièntzia, chi depiat èssere s'ùrtima, est arribbada sa nova, tràgica, de sa morte de su fizu de su presidente de su cullègiu, Marco Contu. Su pitzinnu, bintiduos annos, est mortu martis a borta 'e die in Roma, cando su babbu, chi no ischiat nudda, fit impinnadu in su dibatimentu. Una nova chi at aturdidu a totus e at fatu trantzire s'udièntzia, cajonande polèmicas puru. In unu primu mamentu ant pessadu peri de sichire oje chin su presidente Marco Conti in àula. Sas reatziones sunt arribadas deretu dae sos abocados contràrios e su membru làicu de su CSM at annuntziadu una richiesta a su Comitadu de Presidèntzia de s'organismu de autoguvernu de sa magistradura pro un'aprofundimentu de su chi est capitadu eris in Tèmpio. Tra decheoto dies, in àula, tocat a sos difensores pro sas rèplicas a su procuradore, chi at cunfirmadu sa richiesta de cundenna a nobe annos pro sos bàtoro imputados, e a sas partes civiles, e a pustis Càmera de Cussizu e sentèntzia. In Tàtari est arribande unu mudamentu importante. Tra una paja 'e meses sa tzitade at a colare dae s'àghera propanada a su metano, una fonte de energia prus econòmica, sicura e chi incuinat prus pacu. Su progetu l'ant presentadu custu manzanu in Palatu Ducale su sìndicu Giuseppe Maxia e s'amministradore delegadu de Medea Ruggero Bimbatti. Sas batòrdichi miza famìlias zai cullegadas a sa rete tzitadina ant a risparmiare fintzas a s'ùndichi pro chentu in sa bulleta de su gas, cunforma a s'impreu chi nd'ant a fàghere. In prus chin s'impreu de su metano s'àghera at a esser prus neta, est comente chi cada annu in sos caminos dian a colare millebattoschentos mezos in mancu. Su progetu l'at a pacare Medea chin un'investimentu de nobe miliones de euro e previdit su fràvicu de unu depòsitu de gas naturale lìcuidu e sa modìfica de sa rete tzitadina longa chentunovanta chilòmitros. Est un'istajone a s'andalitorra, cussa de su duamiza e bintichimbe pro su setore extraalberghieru in Sardigna, unu cumpartu chi ponet a cùrrere belle seschentos milliones de euro e contat prus de barantamiza istruturas intre pesones curtzas, sicundas domos, villas mannas e minores, mescamente in s'ora 'e mare. Sos meses de maju e làmpadas sun andados bene, ma in trìbulas e agustu est minimadu su faturadu e sas notes bèndias. A cuntribuire su prètziu de sos trasportos, de aèreos e de naves. Maurizio Battelli, presidente de su sòtziu Extra, nat chi custa minimada non depet iscunnortare, ca si bien zai sinzales de mezoru in capidanne e Santu Gabine. Sa Sardigna atirat turistas fintzas fora de sos meses de istiu. A livellu natzionale ponen in pistichinzu però sas trampas chi pertocan sas domos vacàntzia. Segundu un'indàgine de Facile punto it aumentan sos annùntzios de domos cubadas o diferentes dae sas chi publicizan. In Sardigna diat parrer chi su fenòmenu non siat isparghinadu gai comente in Itàlia ma tocat de dare cara mescamente cando si faghen sas prenotatziones.